ปีนี้นะเลยตุ้มพันธุ์ชอบพาปนังกอกอัฐิละแกอิสิการบิงโนออโตนมัสคาวน์ซิลลองนอนกับสุลิบอมการบิงโนออโตนมัสคาวน์ซิลเลยพวกเราสเตทกอร์เมนต์นั่งตลาดพุสิสุลิบอมมาล้ำที่นี่ตุ้มเราแบ่งโซลามาพุทธักษาพันกับปัจจินีดีพอเสร็จเลยตุ้มแกแห้งอีกแล้วอาล้ำที่บางแกละปุโลเจการบิงโนออโตนมัสคาวน์ซิลลองแกรอนแกแบกเป็นเชงล็อกอาจัดเวลแฟร์สกิมส์ปนอจ็อบพุทธักปนอเอวาร์ดออฟคอนแทรคพุทธักปนออาลังเลยตุ้มแกเราแบ่งโซลาดักลงแกเทดุงเงินในพุทธิจามมาส่วนสิ่งเคลมปอนเทกลงแล้วแกดำตั้งอันนี้ตอนนี้เลยตุ้มเราแบ่งโซพุทธักแกCouncil of Don't Read Hino Ta Ni Thongkep Ni Anbak Kopine Dharna Dolo Satame a PCM Sarvan Resi Memorandum Pidam Lo Satame Pinyanta Apason Kang Saipon Thekdam Long Ledlo Khola Sota Nang Litum Theklong Po Merit List Saphane Panung Kuksi Karbing Long Autonomous Council Atum Keplang Ki Phi Adon Narap Tangka Maha Ki Ong Pichat Atum Hansi Alang Litum Hansi RDP Pon Se Karbing Long Maganon Apu Answer Kahino a situation Nang Lelo Je Kacharli Pumasi Ladak long bang a value avedet ason mandel lo Karbing Autonomous Council long kapin chong kupi poloma athema non ladak Karbing Autonomous Council long ke merit basis pen le ajal ki pondal even in job and in contract na lidun theklong ji ladak long bang ke nepotism favoritism do poge klang dak lo pen Karbing Autonomous Council ke non ke nepotism industry ason si manik det lo labang so puthak nilitum kacecak mun isi gidam tar ni ta nitum isi yang ton bang chibi bom lo la pen bang jilang ni bang satame nitum kang sai long letike chosong bom jilang kusi ni nitum atu midik satame isi ni nitum kacesong ji phan aseng ton kachibi ji phan ni nitum DC office on satame DC office la pen SP office on satame isi information pale dam lo food march ke doji pan from Manja to Dipu food march come memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC ban gipia lo isi bang ke SP an gipia lo information alo Bon satame non laso bangso sarkar mane BJP aslo non ke freedom of expression lapen freedom of assembly lapen freedom of movement mane fundamental rights pansi alang litum ke amman pipe de lo mane ke cartel ji pansi pijo pen kabor ieson si alang litum mandel lo ang thek ban ke lahai hen lo nilitum ke dam tangar ni bang pilo satame alang litum bang ke ko pilo nai pu ke permission nangji pus alang litum nang pulo permission abe de nang litum dhana claim long le Pasalang litum nangi puk lasi labang so puthak niltum ki pukang tung bangke alang litum kona aron kona ain pensi labang so aron alang litum kapin chonglok athema niltum lawang thekdo laga Assam Police Act pulo 2007 aninkan la daklong e pulo permission hunting ai tanang ni dharna phanke la just information mate intimation isi pilok ta chok pasalang litum Assam Police Act long ta la puson kabonai pon lo ladak constitutional law lagi isi book lo fundamental rights article 19 pula dak long na ketok do lo je permission nang ni pula son nak taxi boy pisa na me alang litum krai labang so sarkar ka chpere alang litum asi chibidan na pojoni sa aphong lahai mi power misuse la pen power alang litum abuse munit atum han la fundamental rights ka suppress fan si alang litum bor ilo kedam tangani ta ni litum so putha isi RTI da pilo DC office lo je dharna ke do phan alang litum aron permission nangji alang litum kanije pon phong tinda asa permission nangji ma nang ni ma litum DC office phan ke damtang 99 2022 ani arjupondo ahok pe na permission nangji ma sera me pinier nianta alang litum nang thak thedelo lapen labang su nang thak thede pe ni litum non ma thana koklo alang litum nong lapuson aron ave ase ahok aron le dolo potang te alang litum prabjin pen drat ahong jailong alang litum chipakang hidak lo lapuson aron ka pincong tawre pen rat phan ke ther ke hap lahai amen me permission avi pomen pen jel ke beng lapu bangke nilitum ke chedonu nekhe lapen nilitum ik rangji langanita labang su injustice apu thake nilitum asi chibi bompo nilitum chini po Karbing Long Autonomous Council long ke nonamat ke each and every department la 30 department long thedum nepotism do ke anu tinta la ke chini lo open secret lo muthe rak tum chasong a hede po a joini si solam ke deep joy yang nak ason si mandet lo lapen nalitum lang namik tha laba non ke kacharli du o tum da pinando lo karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nagi pas lapen PhD atum ta dulo bon satame alang litum ke pinier na job long le ke long e ko malo ke plan ki phi latum si a job ke long ji non Karbing long isi jutang lang nu ason se nang mandet lo driver asopo ke driver ma siman han ki jora sopo ke han ki jora sopo siman lapen inut officer asopo inut officer siman lapen inut CM asopo ke nani akaprek thedum ar pusi la puson ke deng pon se theklong thekponong lo lai ko people lo pudami plo te la ke isi nepotism akalcha la pusi pudang ko la se ra dapan ga chuning di bang ke until unless nepotism
dotik ke karbiara ke ching turun elo la sela bang so fight long lagi nilitum pukalilo muthe isi kei kereng nangji pupansi anutin sarme chesong nang po ili chechak dun joy puke change bangun elo la bang so aputhar ke ako non nang litum theklong po aja ka tumang ke non risu ejang dum ke sakuri ki jokdun selet la puson da dolo mate discourage de la ningi bison man de la alang litum ke non ke just for petty jobs just for survival ke renga phan alang litum ke delhi mumbai la puson chongda dam lo hoda ka chongda dam pe nilitum ko pilo theklong ke hoda ka chongda dam pen ke ko pilo theklong ke occupy ke lang no pe mane chilot mane thengbo la puson se do la si job phan lok da karbiara karbi khai karbi risu ejang ki duk de ke boy da tu bangko ang lo chinang la ke chi pik nang lang ba chi de ra phi karbing no autonomous council a cem mp tum amek prangji ma labangsi lasi pulo dolo enough is enough chechak dor non ke risu ejang tum na thunang po arona tengpen ilitum chesong na po lapen la dc sp lapen chenglok la government atum non e phana ki ber the permission po men pen nane fundamental rights na pa exercise long de labang ini tum kroi krek athema labang ke totally si aron kali unconstitutional lapen lagi totally si illegal abuse of power pusin ilitum punang kok po